Seo Luas Litreach Leibhéal 2. Molann muid go láidir cleachtadh a dhéanamh roimh ré ar na gutaí caola. Bealach maith agus spraíúil le seo a dhéanamh ná dul siar ar Amhrán na nGutaí Caola ar www.maradéarfá.ie. Anois mar sin, an rud atá le déanamh anseo ná na píosaí beaga, na fuaimeanna beaga a úsáid. Bhfeiceann sibh iad sin? Sin. Yeah. Le focla a dhéanamh agus 12 cheann d'fhocla a dhéanamh. Ok? Cén fáth tá sé, cén fáth tá dhá Ok, so tá 3 fhuaim sa chuid is mó acu, ok? Ach má tá ceann de na cearnógaí daite mar sin, ciallaíonn sé nach bhfuil ach 2 fhuaim le cur le chéile don fhocal sin. Ok? Ok. Maith go leor. Coinnigh orainn. So tá 12 fhocal le déanamh. Beir. Maith an cailín. Leis. Maith thú. Jíp. Hmm, ok, well, just abair amach na fuaimeanna. Ceann ar cheann. J, E, P. Ok, abair an focal anois. Jíp. No, céard a dúirt tú? Jíp. J, E, P a dúirt tú. So, céard sin? Jip. Agus céard tá uait? Jíp. Ok, so cén fhuaim atá uait? I fada. E, I fada, sea. Maith an cailín. Maith an cailín. Abair anois é? Jíp. Maith an cailín. Fir. Maith an cailín. Tír. Maith an cailín. Tá sé beagnach ceart. Abair amach na fuaimeanna, maith an cailín. T, I, R. Agus cuir le chéile iad. Tir. Mhm. B'in atá uait, tir nó tír. Cén fhuaim atá uait? I. Maith an cailín. Ok, maith an cailín. Tír. Sé. Maith an cailín. Céard a deireanns an S nuair atá E in aice leis? Sé. Sh. Nach ea? Cén fáth? Mar tá sí caol, nach ea? Den. Cailín. Mír ceoil. An cailín, yeah. Mír cheoil. Tír. Mhm. Is cén chaoi a ndeireann tú an R sin, Caitríona? Tá sí caol. Cén. Tír. Tír. Maith an cailín. Mar gheall ar go bhfuil sí? Caol. Caol. Maith an cailín. Beir. Ok. Mbíonn E leis féin idir dhá chonsan? Ní bhíonn. Céard a bhíonns ann? Go hiondúil ní bhíonn. Bíonn le den, bíonn le len, ach go hiondúil ní bhíonn sé leis féin idir dhá chonsan. Céard a bhíonns leis? Guta caol. Céard iad na roghanna atá agat ansin? Sin é. EI. Ní bhíonn E leis féin go hiondúil idir dhá chonsan ach le den agus len agus cúpla focal beag mar sin led, le do mháthair. Go hiondúil, cé go gcloiseann tú e, is EI a bhíonns ann. Nach é? Yeah. An-mhaith. Coinnigh orainn. Abair arís anois é, Róisín, léigh anois é. Beir. Beir. Ok. E. Idir dhá chonsan go hiondúil is EI é an litriú. Deir. An-mhaith. Bhfeiceann tú arís idir dhá chonsan, ní bhíonn E leis féin. Céard faoi sip ar do chóta? Ó. A cheanglaíonn do chóta, nach ea? Seans go go mbíonn sibh ag rá zip ar nós an Bhéarla ach sip atá ann i nGaeilge. Now, léigh é sin. S, E, P. Seip. An madadh. Ab ea? Cad é sin anois? Sip. Maith an cailín. S, I, P. Sip. Mm. Cad é sin? Feil. Mhm. Feileann sé dhuit. Nach ea? Sin rúta an bhriathair, nach ea? Mhm. Nó. Tá N mór ansin. Tugann sé sin leide dhuit, nach dtugann? Nic. Nic. So. An ainm. Sea. Ainm go leaid. Ainm go leaid nó Nic Dhonncha, cuid de shloinne.